Nuummi timersortarfissuaq -7-minngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput unnuk manna naggaserlugu unammineq kingulleq malinnaaffigisassarput ullumikkut tassaavoq I-69 Piluissaninngaanneersup aamma timersoqatigiiffik Milaalerna 1962-iminngaanneersoq unamminerat. Team 62 Kulusuminngaanneersuuvoq. Arsartuisa oqaluttuarnerat malillugu timersoqatigiiffik Milaalerna taanna isumaqarpoq. Tassa timersoqatigiiffittunngooq aallarteqqaaramik taamanikkut ajorsarujussuartarsimagamik. Taamaattumik kitaamiusuunngorlugu nassuiassagaanni timersoqatigiit mittataasartut. Kisianni tassa pikkorissunik arsartoqarput Team 62-ermiut. Tikinniapilooreerlutik aamma unammeqattaarnerit tulleriit pilersaarutit allanngortariaqarneranni pissutaanikuuvoq Uummannaminngaanniit aamma Kulusuminngaanniit peqataajartortut tikinnissaannut angalaniarnikkut kinguaattoortoqaleraluarmat qujanartumik tassa apuupput. Taamaasillutillu tassa maanna unammersuarnerni peqataasussanngorlutik. Aatsaannguaq nippanngilaarnitsinni erinarsuutit inuugussiortoq pilluarit erinarsorneqarpoq. Tassa Aila Abelsen, Team 62-iminngaanneersoq, ullumikkut 13-inik ukioqalersoq, aatsaannguaq erinarsorfigineqarpoq. Aila tassa normu 12-imik kiateqarpoq. Taava Team 62-ermiut arsartui arlallit aamma aatsaat sinnerlugu arsaqataasarnikuupput. Tassa ataasiaanngeqaluta takusarnikuugatsigu Tasiileqqaamiut timersoqatigiiffik ataaseq ataatsimoorfigigaangamikku sakkortuninngorlutik kitaamiunut nammillersinnaalersartut. Taamaattumik aamma tassa aatsaat siornatigut tunequtaasarlugu maannakkut Team 62 tunequtaralugu unammiartorput. Arsartut ilai ukunani peqataasut siornaanngorpoq. U15-it nunatsinni pissartanngorniunneranni pissartanngornikuupput. Joshua Poulsen aamma Paul Olsen uani unamminermi aqutsisuussapput. Ungataani aqutsisooralugu Daniel Jakobsen. Heidi Jensen, I-69 Panfyria. Kiisalu Team 62-iminngaanneersoq Olga Mikkelsen takanna makitsisussanngorput. Kikkut arsamik aallartitseqqaartuimaarnissaat makitsissutigissavaat. Tassa pissanngisinnaalluarparput uani unamminermi arsartut piginnaasaat soorunami assigiinngiiaartarmata, taamaattoq aatsaat siornaak U15-imi pissartanngorneranni arsarluaqattaartupilorujussuulluni takutitsilluaqattaartoq. Celine Lyberth normu 17-imik kiateqarpoq Team 62-ermiuni. Tassa Celine 2008-minngaanneersuuvoq, ukioqqortunngilaq, kisianni arsallaqqissorujussuuvoq. Pissanganarumaarpoq uani unamminermi qanoq tamanna takutilluartigiumaarneraa. Aamma I-69-ermiut misilittagartuut kiisalu aamma inuusuttuaqqat inersimasunut appakaatilersut arlallit arsartoralugit maanna arsaqataassallutik piareerput, taakakkulu Team 62-ermiut nilliaqatigiissallutik piareerput. Inussivik innutsilaarnikorujussuuvoq. Suu. Ullumi aallartinneraninngaanniit sanilliullugu aammami ullumi marlunut aallartereerami. Suu aamma piffissaq kingulleq atorlugu unammisaqattaarnerit pillugit pilersaarut allannguuteqartinneqarnikuugami ullumi siusinnerusukkut aallartinnerat aamma arlalippassuarnit arajutsineqarsimappat tupinnarpallaarani tamannali angalaniarnikkut akunnattoortoqarneranik peqquteqarpoq taavalu aamma semifinalimut anngutissagaluarunik unamminerit ullormi ataasiinnarmi akunneqartillugit Unammisussanngorsinnaasut kissaateqarnerat najoqqutaralugu tallimanngorpat unamminissaagaluaq ullumikkumut siullinngorlugu inissinneqarnikuuvoq. Unammineq aallartippoq. Ingerlatiinnaavik isertitseriaraluarput, isertitseriartoralugu Olga Mikaelsen. Sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaqaaq aajuna isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarput. Tassa isimmitsillaqqissoq arlaqarput Team 62-iminngaanneersut. Annika Kvist Jensen. Heidi Jensenimut. Patricia Simonsen. Aajuna periarfissaq. Tamannali asserluarneqarpoq. Team 62-ip målimiittuanit, Marie-Louise Heimeimit. 69-ikkut Julia Pedersenertaat periarfissarsilluinnaraluarpoq. Målmandimilli assersorneqarluarluni Team 62 målimiittuanit. Oqilassusertik uani unamminermi sakkugisinnaasorujussuugaat I-69-ermiut. Aana kusanavissumik ajunngilaq. Anne Louise Heimer, målmandiusimasaa una. Suu. Nummer 6-imi kiatilik. Sinaaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuusup taanna asserluarpaa. Kisianni tassa Annika Jensen inissarujussuarmi aamma pisariaqartitsinngikkaluarluni isimmitsillaqqissinnaasarami. Aamma aana sakkortoorujussuarmik isimmikkaluarpaa Olga Mikaelsenip. Team 62 anføreriata. Aana massakkut taanna eqqaasaq nummer 17 isertinneqarpoq. Suu. Periarfissarsilluaraluarput. Suu. Tassa arsartunik paarlaasoqarnerani kikkut kikkunnut paarsisuujumaarnissaat Team 62-ip inissinngitsuutsiarmagu. Aap. Taanna piareersimanngitsoorneq I-69-ip atorluapallaleraluarpaa. Tassa aappassaa maannamut minutsit marluk ingerlareersut periarfissanik annertuunik takoreerpagut. Arsaq taarserneqarallassaaq. Ajunngivissumik aamma isimmillualaavikkaluarpaa Annika Jensenip. Uani unamminermi takutitserusussuseqarluarluni aallartippoq. Selina. Tassa I-69-ikkut uku immaqa oqarluaannarani finalekkajuttuummata Team 62 unammillerluarusussavaa taanna qularnanngilaq. Sinaaninngaanniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput, takanna Patricia Simeonsen piareerpoq. I-69-ermiut målini isersimasoqarpaat Mona Jensen. Maria Louise Berthelsen aamma tassani paarlatsissamaataalluni. Aamma nummer 8 kiatilik I-69-ermiuni Christina Nielsen. Aamma Målimiittuusarluni. Aammalu pikkorinnersiukkat akornanni aamma toqqagaasartunut taanna ilaassutigisaqarlugu maannakkut siuarsimasuni arsaqataavoq. Selina Lyberth periarfissarsiorpoq. Tunniuteriagaq sakkortunaarneqarluni. Paarlaattaqattaangaatsiarniarpasipput Team 62-ermiut. Kisianni aatsaat paarlaannerminni nakkutiginngitsuungajavippaa titarneqarami paarlaasarfiup killinganik. Aap. Taanna unioraanni aamma. Dommerinik kinguneqartinneqarsinnaagami. Aap. Oqaatsitigut tassa mianersoqquseqqaartarput taanna. Suu. Maila ungasianinngaanniit. Maila Clausen tassa arsalerillaqqittorujussuuvoq. Team 62 isertitseriarpoq. Aamma aana periarfissaq nutaaq takkutinngajavikkaluarpoq. Utersaarnerat. Målit qanillinngikkaluarlugit, målit toqaarlugit isimmitsillattaapput Team 62-ermiut. Soorlu aamma taamaaliullattaartut I-69 aanikartaa immaqa. Suu. Ajoqqammerput soorlu. Ammagaangat misilittarlugu. Malujarmiut misilittaqalugu. Aap. Assa. Iliuttuap arsaq assersorluareeraa maannakkut Team 62 arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsinngitsuungajareerluni. Assut uterilluarpasippoq Olga Mikaelsen anføreriat. Uu, aajuna tuneq. Aap, ala. Una nummer 7. Julia Pedersen. Aamma inuusukkaluaqaluni. Suu. Arsarnermi paasisimasaqarluarpasippoq. Minutsit tallimat sinnerlugit tassa ingerlareerikatapput suli isertitsisoqanngilaq. Isertitseriarnissamut periarfissanik annertuunik maannakkut suli takorujussuanngilagut, taamaattoq ataasiarnatik Team 62-ermiut målit toraartarpaat. Kisianni imminut illersorniarnerusumi Team 62 maannamut inissisimagallarpoq. Uu. Tassa imminut illersorniarlutik utaqqimaarsinnarlutik taamatut siumut aallaruteriasaartarnerat soorluuna Team 62-ip uani sakkuiniarnerussamaaraa. Aap. Tassa taamatut atorluarsinnaavaat. Ingerlaannassagunik I-69 uani unamminermi arsamik tigummingaatsiarniarpasilluni. Julia Jensen, assut Heidi Jensenimut ajunngivissumik arpatassiigaluarpoq. Aamma suli inuusuttuaraalluni inersimasunut unammeqataasalernissaminut piariipallattut ilaginnguatsiaqaat. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Arlaat isertitseriarpata isiginnaartut nippannerussaajunnarsippoq. TM-62-ermiutut kiatilersorsimasut aammalu I-69-ermiut illersuisui arlalippassuullutik maani Inussivimmi isiginnaaqatigeerrakkamik. Aa, ala. Paninnguaq Rosing Jensen tassa qeqqanut. Suu. Tunniuteriakkani sakkukinaarami. Sinaaniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Ala. Arsap tigumminera sivisorujussuarneq ajoraluarpoq TM-62-ermiut eqqarsaatigalugit, kisianni taamaattoq arsap tigummileraangamik målip tungaannoorniartupilorujussuanngupallattarput. Ulorianariataarsinnaallutik. Nordic Sandit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Tassa tikipallattarpaat uani. Suu. Dommerip sikkanngilaq, aamma nammineq qattoramiuk. Uniinnaraluarpoq. Unipallakkaluarpoq Celine Lyberth. I-69-ermiut maannakkut periarfissarsiorniarput. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat målit saanniit. TM-62 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Målimiittuat Louise Heimer. Siumooreersoq. Sukkapput. Suu. Team timeout I-69-ermiunit piumasarineqarpoq, imatut ajornartorsiunngikkaluarpoq, kisianni aamma ila minutserpassuanngoramik isertitsisoqarani. Aap. Arlaannik iliuuseqarniartoqarpasimmat team timeout I-69-ip siulliulluni piumasarivaa. Tassa uani immaqa periusissaminnik arlaatigut iliuusissaminnik eqqartuipallalaarnissaq piniarlugu. Ilumut. Paasivakka. Siarsini takkuttoqariataartarput taamanna ingerlalaararsi atorlualaartigit. Saavaniittoqarniarutta aalasussani saavaniittoqartariaqarpoq. Haa, aaqqittariaqarpoq taama. Assangiinnami arsaq iperaaraangatsigu ilorpaattartartugu taamaattussaanngilagut ilaa. Tunniukkutsigu taava ilaaqqittuaannassuugut. Ilumut. Aamma. Inuttagut qimattaarnagit. Nippattariaqarpoq aamma paanimi. Ilaa. Aamma. Tunioraannerup ataqatigiinnerunissaa I-69-ermiut uani pineroorpasillugu aatsaannguaq. Oqaloqatigiittut angumeritsiarpagut. Aammalu aallaqqittarnissaq. Suu. Imaanngitsoq tunniukkaanni tassa suliaq naammassivoq. Kisianni ingerlaqqittarnerit taakku periarfissanik annertuunik pilersitsisinnaasut arsartut arlaata amigaatigerpaluppai. Tassanngaanniit iserteriarsinnaavaa. Taannali asserneqarluni. Paatsooqatigiitsiarput. Minutsit qulingajaat tassa ingerlareerikatapput uani unamminermi. Suli isertitsisoqanngilaq. Aamma isertitseriarnissamut periarfissanik annertoorujussuartunik suli takuallaanngilagut maannamut. Isiginnaartut immassaarpalupput. Tassa unammersuartoqaraangat immaqa TM-62 illersuisui ilaatigut tamaani Nuummi nipitunerpaajusarunarput. Periarfissannguutigatsiangajakkaluarpoq. Anika Jensenip tunniuteriagaa TM-62-ermiunilli siulliuffigineqarluni aamma aana saamimminilli inissippiarnagu. Tappavuunaraallak. Suu. Assut isimmitsigaagami sakkortuuvoq Olga Mikaelsen. Suu. Kusanavissumik. Inna assersorluarneqarluni Selina Lyberthimik. Ai. TM-62. Anne Louise Heimer. Selina Lyberth periarfissarsiorpoq. Sukkavoq. Aamma måli toqqarluarlugit iserteriarluaraluarpaa. Tassa uninngasuusinnarluni aallariasaartarami. Aap. Aamma una. Ala. Sakkortoorsuugami taanna. Suu. Aamma. Aamma Selina Lyberth. Målimiittuusoq arsaq. Aamma anereersoq attorsimassavaa, attorpasikkaluaramiuk. Qanormaanna ataaviuk TM-62 timersoqatigiiffimmi ilaalernera. Aap. Ilaalernaat. Ilaalernaat tassa 62-imigooq pilersinneqarsimavoq. Aajuna! Uu, målmandip inissisimalluarnermigut. Periarfissaq annertooq. Suu, tamarmik aatsaannguaq TM-62 periarfissarsigaluarput una. Ja. I-69 maannamut periarfissaasa annersarinnguatsiarpaat aatsaannguaq målimiittuusup Anne Louise Heimerip asserluagaa. Aap, periarfissarujussuugaluarpoq. Suliassaaleqiniarunanngilaq. Aap, aamma aalassarikkami. Annaassisaqattaassajunnarsisup soorlu. Apeqqutaarmi aamma illersuiniarneq qanoq. Suu. Nukittutigiinnaavissinnaanersoq. Ja, tassa. Uu. Assersuisuminit ikiorloqarneqarnerulertariaqarpasippoq. Aap. I-69 målinik qaninngortorujussuuvoq massakkut. Målmandi pikkorikkaluartoq assersuisunit ikiorneqarluanngikkaangami iliuuseqarfigiuminaatsunik ilaatigut isertitsiffigineqarsinnaasarami. Suu. Kisianni qaninngortorujussuanngorpoq massakkut muminnissap qanilliartornerani. Aap. I-69 uani unamminermi siullermeerluni isertitsisinnaanissaminut. Tassa aamma soorunami nukissaq ilaa. Suu, aana måli inoqanngitsut takullugit. Jakobine Uitsa tikitseq isertitseriaraluarpoq. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Arsaq aninngilaartoq angumeralugu. Aana. Aanikamat. Aanikap. Målimiittuusoq taanna aamma asserluarpaa sinaanulli anivoq. Assiilluaqattaartupilorujussuuvoq. Suu. Kisianni. Aamma uku isersimasut ilai imatut oqippasinngikkaluarlutik aalassaripput. Suu. Apeqqutaaginnarpoq qanoq qasujaatsigissanersoq. Tassa I-69-ikkut qaninngortorujussuupput massakkut. Ilaanni apeqqutaaginnalertuusigunarpoq qaqugu I-69 isertitsiumaarnersoq. Aap. Taama målinik qaninngortigisut. Assersuisunit annerusumik ikiorneqanngikkunik målimiittuat Louise Heimer arlaatigut isertitsiffigineqariaannaavoq. Kisianni I-69-ip suli maannamut isertitsinnginneranut pissutaasorujussuulluni. Aanikap tunniussaa. Uu, paninnguaq. Louise Heimer. Tassa arsarluarpoq. Suu. Paninnguaq Rosing Jensen. Periarfissarujussuaq. Taava Louise Heimer ammoorluarnermigu ila. Suu. Niuminik. Team timeout, Team 62-ip piumasarivaa. Tassami iliuuseqartariaqalerput isertitsiffigineqassanngikkunik. Aap. Taakku paasiniarnissaat kisimi. Paasinartorujussuupput. Aap, ila. Tattami ila. Taamaammat anngitsaalerusaartarniartigikkernani Martinngortoqajaangaaqqartuaannarniaritsi Martinngorput. Taava forsvariminngaanniit Nallanngaavugut Martinnguiaraala alaasakkertuaannartitsaa. Målmandi tusaalerniartarput tortuartangiilittarpaaligi. Aamma oraliilaajaritsigit pitsakaamaattarteqqissaaq uangaana, uangaana, uangaana. Tassami ilisimatitseqatigiittarnermiittorujussuuvoq una oqaloqatigiinnerat soorlu ila. Aap. Arsartoq ataaseq marluuttuulinnginneq. Marluuttuornaveersaartussaallugu eqqartorpaa. Kisianni aamma nipaarsaarunnagu, nipaarsaarfiugaluartoq. Imaattoq. Kalerriisassasut kia akisussaapput maannakkut tigusussanngorneraa. Ullut makku anniarsiorfiit. Suu, kisianni tassami ila tassami arsaannermiittorujussuuvoq taanna. Aap. Ersarissumik nipaarsaarunnagu ilisimatitseqatigiittarneq. Suu. Nangaasoortoqannginniassammat. Pingaartumik aamma tunuaniittut arlaat målmandiluunniit, tunuaniluunniit aqutsisut tassa nipaqaannaavinnissaa pisariaqartartorujussuuvoq tamani isiginnittut aqutsiniarnissaa. Selina Lyberth. Aajuna. Aammalumi. Team 62 pisortitaasiulleq. Selina Lyberth pisortippaa. Målimiittuata tassa taamatut periarfissarsiornissaanut aqqutissiuulluaramiuk. Aap. Team 62 ataaseqartillugu minutsit arfiniliunnaarput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Team timeout iluani minutsit ataatsip iluani oqaloqatigiittarnerit ilaatigut isumaqarsinnaasaqaat. Suu. Kisianni tassa I-69-ikkut massakkut sukataalissapput. Ilaana. Eqqissitinneqarnavianngillat Team 62-ermiut. Suu. Aamma misilittagartupput aamma målimik ataatsimik kinguarneq. Suu. Ukua misilittagartoortaasa ulapilissutigineqarnissaanut aamma. Aap. Misilittagaqarluarput. Aajuna Paninnguaq. Sakkortuumik. Annika Christiansen. Annika Jensen uani allaqqanerani. Aana periarfissanngoqqissinnaavoq sakkortoorsuarmik. Suu, tassa Olga Mikaelsen. Ila inissaannik kikkaluaqisoq isimmittarpaa sakkukinngitsumik. Aap. Qeqqanooriakka iluatsingajappaa asserneqarlunili. I-69 målmandianinngaanniit arsaanereersoq. Team 62-ip I-69-illu puljaqatigivaat B-67 aamma K-33. Aqagu Team 62 B-67-imut unammisussaavoq. Suu. Taanna pissanganariaannaavoq aamma. Ilaana. Ullumi B-67-ikkut tassa una unammineq sioqqullugu B-67-ip K-33 Qaqortumeersoq unamminikuuaa målinik qulinik ajugaapput aqqanileraarami K-33-kkut ataaseraartut. Selina Lyberth periarfissarsiorpoq, Kaja Lund tunilluarlugu. Qanoq kiuneqassava, iluatsingajalluinnaqqissaarpaa Team 62-ermiut. Liliuttuaq isertitseriarnissaminut periarfissarsitingaatsiarneqaraluarpoq. Selina minutsini isersimaffigisamini sunniuteqapallattarpoq assut. Aap. Tassa aajukua kia kina paarissaneraa. Selina illuaniippoq. Aap. Nammineq ingerlaarnissani aalajangeramiuk. Suu. Aamma tuneriarnissaanut assigiartortoqarami. Aap. Akunnattuunganarsinnaarpasilluni. Ilumut tuneriassanerlugu kisianni I-69-ermiut kingulliullutik arsaq attoreeraat. Team 62 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Ingerlaannaq qeqqanut tunniuteriakkani iluatsinnginnami. Piareersimaffigineqarluni. Suu. Aana. Aana. Sune Jørgensen. Målmandili piareerpoq. Anne Louise Heimer. I-69 immaqa målinik marlunnik pingasunilluunniit maannamut siuarsimalersimasinnaagaluarpoq. Målimiittuat assilluaqattaartorujussuugami. Suu. Aammalumi isertitsissutaasumik tunniussisuulluni. Aap. Kakkaak. I-69-ikkut ilummut isimmitsereersut periarfissarsiornialerput. I-69-ip muminnermi eqqartorsinnaasaasa ilagisinnaavaat Team 62 arsamik tigumminnileraangat paarsat qaninnerusinnaanerat. Joo. Inissaqarpallaarlutik isimmitsillaqqissut arlaqaramik taamaattumik målit toraarlugit. Isimmitat arlaliupput. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Tassa I-69 arsarneq aallartimmalli arsamik tigumminerujussuugami immaqa 80-20-miippajaarput annertunerunngikkuni arsamik tigumminninni. Aap. Assigiinngissutaa. Tassa ukua. Tassani taamaakkaluartoq eqqarsaleraluaratta apeqqutaaginnalersoq qaqugu I-69-ip isertitsiumaarnissaa kisianni. Killormut pisoqarluni. Suu. Tassami aamma eqqaatsiarparput ukua qasuleruni taamatut illersuerusaarniaruni. Kisianni tassa maannamut imaat appaallannikuunngillalluunniit. Aap. Aamma parlakaajaaterusaartuaannaavipput. Aap. Aalajangersimasut isersimarujussuartinnaveersaarlugit. Ala. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Maila. Periarfissannguutingajavissoq arsaq silammut aniseqqarluinnarpaat. Petra Zeeb ilummut Heidimut. Maila Clausen nutipallannermiut unitsikkamiuk TM-62-ikkut saassussileraluarneq. Minutsi ataasiuinnaaleqippoq. Taamatut ingerlaannassagut mumereernermi soorlu pissangatitseriaannaasut uku unammisut. Ja, aana, aja. Sakkortoorsuarnik. I-69-ermiunit arsaq attorneqareerluni animmat målitaanniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Celine Lyberth tuneriarneqaraluarpoq iluatsinnaguli. Sinaaniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq, sekundit 32 amigaataapput muminnissamut. Målit uniorujussuanngilai. Halldóra Michaelsenip. I-69-ermiunit arsaq anisinneqarpoq. Taamaalilluni TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Sekundit 22. 15. Aana, Maila Clausen ungasianinngaanniit kisiannili. Sekundit sisamaannanngorput siumungaatsiarsinnaaguniuk muminnermi siuaqqalaarnissaq angusinnaavaat, tassa dommeri siggarpoq. Minutsit 20 siulliit naammassipput, TM-62 taasarluni siuaqqavoq, isertitsisuulluni Celine Lyberth. Isertitsissutaasumik tunniussisoq tassaalluni målimiittuat muminnissaq sioqqullugu arsarluaqisoq Anne Louise Heimer. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput.